Je me fais une si haute idée du ciel que parfois je me demande comment, à ma mort, le bon Dieu fera pour me surprendre. Mon espérance est si grande, elle m'est un tel sujet de joie, non par les sentiments, mais par la foi, qu'il me faudra quelque chose au-dessus de toute pensée pour me satisfaire pleinement. Ce qui m'attire vers la patrie des cieux, c'est l'appel du Seigneur, c'est l'espoir de l'aimer enfin comme je l'ai tant désiré, et la pensée que je pourrais le faire aimer d'une multitude d'âmes qui le béniront éternellement. Je sens que je vais entrer dans le repos, mais je sens surtout que ma mission va commencer. Si le bon Dieu exauce mon désir, mon ciel se passera sur terre jusqu'à la fin du monde. Oui, je veux passer mon ciel à faire du bien sur la terre.